Malam nyoe ka meurumpok ngon legend-legend. Berarti ka rot troh lumpoe keu mandum. Nyoe kalau meurumpok berarti malaikat maut. Nampak berarti. Malaikat maut na ilèe Aceh, malaikat maut. Deungon peue kheun, ngon Teungku Agam, alhamdulillah ka meulumpoe, walaupun lam lumpoe ka. Lheueh nyan nyoe ngon legend Abu Chik ureueng gasien. Dari 2002, 2019 lé 2018. Nyang kamu dalé-dalé nyoe kapalo. Nyoe saboh penghormatan nyang besar ka. Kadang-kadang dia teugeuleh gobnyan hana lôn nyoe ka kuléh lôn mati na gobnyan, alhamdulillah that saboh peue kheun, saboh penghargaan keu droeneuh Abu Chik ka. Ma pun na lumpoe droeneuh meuklam, ma lumpoe Abu Chik, pun na lumpoe neuh. Cuman meunoe sagai, peue kheun lôn selaku fan, kon fan, beutôi baru peugah hai saboh bansa. Watèe lôn kaji-kaji. Rukok pun neupie, Abu Chik, rukok Lukman pun neupie mah. Watèe kaji-kaji kan. Bèk lé, i mata tanoh Aceh, ci peuleumik lé. Jaga teupeu gawa. Jadi watèe teukaji-kaji, hai nyoe lôn keumeuli keu aneuk buah Abu Chik keu lôn cuma ureueng-ureueng nyang pantô-pantô Abu Chik. Peue nyang geupeugah lé Abu Chik ka ternyataan jinoe, ka jeuet keunyataan. Nyan ban lam peukara meusti geupeugah kan, na ureueng-ureueng akan ilantik nyang ureueng beunci tanyoe. Ka ilantik Iban Aceh baroesa kan, teuma nyoe hana jeuet teupeugah seucara trang kan. Jadi peue lôn tanyong Abu Chik, peue droeneuh Abu Chik, peue memang droeneuh dukon, peue memang paranormal. Peue jeuet teupeue? Nyan nyang lôn tanyong. Nyang lôn tanyong baroe, droeneuh peue memang ahli nujum, peue memang pat neuteupeue info meusti droeneuh nyang neuteupeue nyan akan teujadi di Aceh meusti peue jeuet neuteupeue. Nyan nyang hireuen lôn. Oh, malah dukon bileueng, pernah kuteupue lôn. Pane na neuteupeue, na neuteupeue ya. Pane tateupeue lé geutanyoe. Keumandum rahasia ilahi. Pane na tateupeue lé geutanyoe, syedara meutuah. Jika memang jika lagèe nyan teujadi di nanggroe Aceh, adak hana tapeugah pih lagèe nyan teujadi cit. Nah, nyang seubab meusunoe-sunoe kuasa di. Ureueng Aceh nyan hana, nyang seubeutôi jih ureueng Aceh nyan, tok-tok pungo keu hareuta sagai ngon keu jabatan, laén hana. Meunyoe sot keu inong, sot nyoe, sot jih, ureueng Aceh nyoe payah. Tok-tok keu takhta ngon jabatan, laén hana geuraih ureueng Aceh. Dikarenakan ureueng nyang meusunoh-sunoh ék keu ulèe, jadi di antara nyan keuh peugöt keuh lah partai. Nah, meunyoe hana geupeugöt partai, lagèe haba nyan hana geucalon droe geucaleg kan? Nah, karena kon ureueng jak peumakmu Aceh nyan lewat partai nyan hana peue tajak meulumpoe makmu Aceh dan hana peue tajak meulumpoe Aceh nyan takeuneuk jak cok beumuwoe martabat balek han meulumpoe. Han meulumpoe. Apabila singoh diék lom Prabowo, singoh Aceh nyan seumaken susah lom bak tacok, bak tareubot keumbali. Nyan meunyoe dimat lé Prabowo singoh. Leubeh parah lom jih singoh, karena jih pakon, jih dasar memang dari sidroe, salah sidroe jenderal. Ka nyoe? Nyan. Jadi han mungken jih inoe dijak lepaskan, han mungken jih dijak cintai ureueng Aceh, han mungken. Nyoe propaganda dikarenakan pilkada ukeue, maka menyerupailah mencintai bangsa Aceh. Nyoe kan politik Megawati ka digunakan lom. Nyoe peue kon? Ya, nyoe politik Megawati ka digunakan lé Prabowo. Jadi disampaikan kepada si ortodok-ortodok nyang na di Aceh nyang bangai tulo dho, nyang hana muphom teupeu. Hah? Meuka ka geuhah-hah laju, meutoh Menham nyan. Hana geuteupeue droe andai saja hanjeuet hana lewat baroesa thon 2019, Jokowi keu presiden dua goe periode, maka hai teumé duek Prabowo nyan keu Menham. Nyoe keuh nyoe taktik, taktik Indonesia nyan nyang seubeutôi jih awaknyan saban mamandum, mamandum saban. Nyan cuma dipropaganda sagai khusus keu ureueng Aceh, karena ureueng Aceh lakèe pisah droe. Contoh, Maluku. Ka nyoe, Maluku awai ka lakèe pisah droe. Di saat awaknyan dibergabung dengan FPI, gadôh MP peue awaknyan nan. Karena, ya, nyoe keuh nyoe geutanyoe beuhati-hati, bèk ban ka kirém Jawa, Jawa trang nideh nyang pakèk sereuban tujoh lapéh geutanyoe tajak meugot laju, padahai kon na tujuan droe, na misi droe. Ya. Cuma geutanyoe ureuëng Aceh bak tapike nyan, imam. Ka nyoe. Ha. Nyan keudroe nan ureuëng Aceh leumoh. Nyan leumoh sot teungku ban dikirém teungku di ureuëng geutanyoe mencintai peunoh-peunoh. Habéh-habésan nyan. Sayang, inilah, itulah. Ya, sampoe diteubiet su daripada ureuëng nyang keudatangan nyan, Aceh peue peugah? Ha? Aceh ibu tertua. Ya, bapak tertua Indonesia. Watée masa konflik, ho binatang-binatang nyan dum? Ho binatang-binatang nyan dum nyang meulawan keuzaliman, nyang membahaskan keupeue kaya poh lé bansa Aceh, sedangkan ureuëng nyan ureuëng Islam, keupeue kaya poh? Ho ka imam-imam limpap nyan dum watée masa konflik? Pakon jinoe watée masa damé jinoe ka keudatangan ureuëng nyan? Nyoe keuh nyoe politik, politik jawab. Padahai kan Jokowi na imum droe dih, na ulama droe, Prabowo na ulama droe maséng-maséng nyan. Nah, bék salah. Nyoe lôn peugah dua droe. Ya, Abu Somad, Abdul Somad. Abdul Somad dengan Habib Rizieq, ka nyoe, nyan mendampingi Prabowo. Nah, Jokowi meunan cit, na imam droe, na ulama droe. Pane na. Man tanyoe tajak mupake keu nyan boh keupeue? Keupeue? Keu hana guna. An keuneuk, inoe neueu. Contoh, ketua FPI. Ka nyoe, kiban jikoar-koar. Inoe watée jipeutamong ketua FPI dalam penjara, na troh, na keudatangan Prabowo. Nah, hana kan? Nyang keu nyan, beuna nilai, beuna kali sot nan syedara meutuah. Nyoe politik propaganda nyang seubeutôi jih ngon mandum. Cuma di geutanyoe ureuëng Aceh hana sadar droe teuh lom, sehingga tatem jak bi suara keu gob. Geutanyoe ureuëng Aceh adak tabi soe mantong jeuet tabi suara nyang keureuja ureuëng Aceh. Nyoe bagian ta-ateueng, ta-ateueng. Nyoe bagian EU, EU. Hana meugantoe. Adak meugantoe presiden nyang peukeurjaan ureuëng droeneuh teutap hana meugantoe. Nah, nyang na asoe lam nanggroe dicok. Ubena dicok dipuwoe keudeh u Jawa. Nyoe kali nyoe Indonesia kan meunoe prok-prok jaroe. Nyoe kali nyoe Indonesia nyoe bahkan lunas utang internasional. Dan deungon na diteumé berarti peunan dideh migas di Aceh, nyoe kali nyoe tutôp. Nah, lunas kali nyoe utang negara Indonesia. Hase dari pane? Dari geutanyoe. Di geutanyoe kan, kayue mada kap-kap ukée, untông pajoh teuék ukée. Nyan ureuëng Aceh. Ka leumpah carông nah. Ka leumpah carông, peubloe mie, bloe eungkong. Tapeugah hana peue tapeugah, padahai ureuëng Aceh nyoe ureuëng berpendidikan, ureuëng panyang geuteupeue huköm. Nyang geuteupeue bacut-bacut sapeue, alhamdulillah. Tapi bak deungon untuk menggapai sipeue-peue, untuk meraihkan sesuatu, nyoe keuh nyoe. Nyang geutem peubloe bansa droe, geutem khianat bansa droe. Karena inoe pengkhianat di nanggroe Aceh jai that-that inoe. Nah, nyoe meunyoe barokon ka tapeusalah keu cuak. Ka nyoe, ka tapeusalah keu simata-mata inilah itulah. Tapi jinoe, ho tapeusalah? Keu soe tapeusalah? Jin cuba bayangkan dari perjuangan inoe beralih ke partai. Nyang dua droe teuk lheueh peugah partai, nyang peulom teuma teudong hom, mungkin kai peudong lom Golkar kadang dua droe teuk. Nyan kayakin kana. Apa tu pertanyaan? Ulama jameun pijut-pijut. Ulama jameun pijut-pijut sabe lam kalut pujoe Rabbana. Ulama jinoe teumbon-teumbon gadôh ikheun tutoe penguasa. Nyoe keuh nyoe baneng-baneng nyang ka dibuka cabang partai. Nyan dari pane? Nyan keuh nyan jalur daripada Pusa beralih ke Huda. Ya, Pusa nyan ka lheueh dirancang ka dipeugöt memang lé PKI Jawa Beulanda thon 1939 sampoe thon 2020 barosa. Ya. Nyan Huda ban lahé di nanggroe Aceh nyoe. Huda kon ban teudong. Ya, Huda nyan bèk salah bak Tuhan thon 1989 berdirinya Huda, ka nyoe. Nyan daripada Pusa meumandum meunan cabang. Nah, nyan peureuté cabang ulama-ulama seunoe geutanyoe, ulama-ulama penjilat. deuh nyata jinoe takalon di nanggroe Aceh, toh ulama-ulama peujilat, nyan keuh nyan ulama-ulama partai. Seuhingga ka geujak wajéb untuk berpolitik. Nyoe peue kon? Nyoe tapeugah beulagée na aju. Hanjeuet hana istilah som-som salah peuleumah saleh inoe. Ha, ka tapeuwajéb inoe kiban huköm nyang wajéb nyan. Berarti soe nyang hana berpolitik, ureuëng nyan dosa keu nyoe. Man ho ka huköm inoe? Na jeuet keu huköm inoe. Geujak peusaban lagée masa Rasulullah berpolitik. Masa Rasulullah berpolitik, peue berpolitik di gobnyan? Berpolitik masa Rasulullah muhasabu. Musabahat dikheun. Nah, kanya musabahat nyang geupeujuang. Ha? Peujuang teuk jinoe peureuté lempung-lempung dum untuk berpolitik nakeuh meraihkan keu anggota caleg, keu anggota hewan, beujeuet keu leumo, beujeuet keu asée nyang dibimbing oleh majikan. Nyoe keuh nyoe asée-asée kap tuleueng dum, asée-asée bayaran majikan. Nyang mandum asée, asée bayaran majikan. Asée duek di sampéng beulangong majikan di saat dimasak. Nyan na meuho makna. Nyan keuh nyan awaknyan asée meunyoe biak. Nah, kung, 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 kung. Nyan dicok aweuek lé majikan, diteumok keudeh lam beulangong, cok ikah sikrek. Ka teungab. Ka nyoe? Nyan dikhum-khum lom singoh watée ka abéh asoe. Nyan watée ka abéh asoe lam kanot majikan, ka khum-khum lom singoh. Nyoe keuh nyoe syedara meutuwah. Maka geutanyoe meunyoe jeuet galak teupeujeuet gaséh, ka keuh laksanakan laju, hana peue-peue. Nyang amanah hana lé, amanah fatanah nyan ka abéh laju, hana lé bak geutanyoe. Nah, ureuëng Aceh nyoe kon ureuëng peutimang amanah lé inoe, hana lé. Andai saja ureuëng peutimang amanah, han mungkin teujadi hal nyang kon-kon lagée nyoe ka i nanggroe Aceh, sedangkan geutanyoe dalam damé. Ka nyoe? Peugah lé ureuëng tuha, Abu kon, asée kab tanyoe, tanyoe hai bi kab asée. Ilôn rencana keuneuk kab asée inoe nyoe kab. Kiban? Geupeugah lé ureuëng tuha, nyoe asée kab tanyoe, tanyoe bèk takab jih. Jinoe tabalek kiban jih, takab jih. Kiban? Oh, hai haba ureuëng tuha ka neudong. Bèk ka éh ateueh naleueng nyak, bèk ka duek-duek ateueh rinyueng nyak, bèk ka duek ateueh bantai nyak, timoh beutungut geupeugah. Ya. Nyan kon haba pupuk haba. Lagée contoh haba geukheun meunan u, meunan minyeuk, meunan du, meunan aneuk. Soe peugah nyan? Soe peugah? Nyan kon nyan. Meunyoe geujak peugah meunan u, meunan minyeuk, meunan du, meunan aneuk, nyan kon. Salah jih ubat nyang ureuëng peugah nyan. Adak meusang u, adak meusang meunan du, meunan aneuk, pakon han masa Nabi Nuh? Pakon hana di bahtera droe geuh? Ka nyoe, deungon inong, ya, aneuk ngon inong. Betul, betul. Ya, keunan mantong jih geutanyoe tacok tarilai. Inoe bèk tajak peugah inoe meunan u, meunan minyeuk, gohlom teuntèe. Kadang yah cukôp malém trok bak aneuk cukôp bangsat. Kadang yah peunjudi, kadang yah peumabuk trok bak aneuk imum. Nyoe peue kon? Na nyang tapeugah nyan lahé di Aceh peue hana? Na, ka nyoe. Bahkan ureuëng droeneuh sendiri mungkin kemungkinan neuteupeue bah pun hana sinoe Kanada. Nyang namun na neukalon idih di Aceh. Nah, bèk salah-salah hai jih. Jadi, ma Abu, kadang-kadang keu Simran? Kiban? Abu neupeugah keu Simran, aneuk dukon, kadang jih hana jeuet keu dukon di Banjara. Ah, nyan keuh nyan. Ah, nyan keuh nyan. Yah hai jih dukon. Berarti jeuet keu jih keu pengecut. Laén lom versi jih. Nya, laén lom versi berarti hana iwoe keu jroh, diwoe keu meulaén jih, berarti laén versi jih bagian tipe bangsa. Nya, bagian sokong ureuëng poh bangsa, bagian sokong ureuëng jieb nyoe, darah bangsa Aceh. Nyan kon awak lab darah bangsa Aceh nyan awak nyan nyan. Nah, peue tajak peugah-peugah droe tinoe GAM, hana berlaku lé GAM. Andai saja berlaku mantong GAM, maka perjuangan Aceh nyoe mantong na. Ka nyoe? Nah, maka hana dijak peuralih deungon partai. Nah, dikarenakan GAM ka dibubar, ka tacok damé, ka tameudamé deungon musoh, nah, maka teurimonglah partai PA maupun KPA. Nyan keuh nyan keulompok pengkhianat Aceh nyang ka lahé jinoe di nanggroe Aceh. Jeulaih dah, Abu, jeulaih, jeulaih. Teuma bah pih pengkhianat-pengkhianat nyang namun awaknyan na nan bak internasional. Apabila hai dibimbing dan dipapah berarti Aceh nyan beudamé, singoh nyang teurimong-teurimong damé nyan na kheueh keudeh u Simpang Reunggam singoh dipasoe. Nah, apabila konflik dan gejolak idéh di Danggo Aceh, han dipeukeue teuh awak PNA, han dipeukeue teuh PDA, han dipeukeue teuh SIRA. Nah, han dipeukeue. Nyang ka pasti dipeukeue keudéh bak awak KPA. Nyan leumboi-leumboi badan singoh na awak nyan. Nyan awak KPA, ya, meunyoe hana dipeutimang Aceh apabila konflik internasional singoh treun awak nyan. Dirop mandum awak nyan. Hana patéh. Patéh neu jeuet. Nyoe saboh program, saboh program Indonesia memang. Nyoe program Indonesia mandum. Geutanyoe hana tateupeue. Tapi bak meunurot peunilaian lôn, nyan lagèe nyan program Indonesia memang. Ha, jadi cok nyang kreueh-kreueh ulèe nyang ka lheueh teurimong damé, berarti hana teurimong damé, hana awak nyan leubeh göt tasimpan keudéh. Ho kheun. Kusimpan genggam kheun. Ya, nyang keu keudéh, nyang kemungkinan kadang Malik-Malik Mahmud nyang kadang na leumboi badan idéh simpang genggam, hana tateupeue keudéh. Salah-salah Muzakir Manaf pih na leumboi badan idéh. Nyan tokoh-tokoh nyang peugah-peugah droe geuh hebat, nyan na leumboi badan idéh. Nah, maka jih ureueng nyan meunyoe hana geupapah, hana geupeutimang, maka ureueng nyan keuh nyang dirop singoh. Nyan awak PA mandum bungkôh singoh ngon ureueng teuh. Nah, maka jih jinoe awak nyan untuk dijak peujuang peue? Prabowo, ka nyoe. Nah, hana jiteupeue droe geuh peue lé. Hana jiteupeue droe geuh ureueng Aceh nyang ka geujak bila Prabowo. Soe Prabowo nyan? Prabowo nyan peunista agama Islam. Prabowo nyan anti deungon cadar. Na muphom? Kadang hana nonton video Prabowo, kadang nyang anti deungon cadar. Muphom. Blacklist di Amerika 20 thon ka, hana jitamong jih u Amerika. Nyan jih kriminal teuga that jipeubuet Prabowo. Prabowo kriminal internasional jiteupeue jih. Nyan kon hana jiteupeue. Bahkan jih salah sidroe jenderal nyang dipecat nyang ka cacat na. Inoe ureueng nyang ka dipecat ka pasti ureueng berbuat salah. Assalamualaikum, Abu Cik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peue na neuba, na neuba éh karet dinu. Saleuem mulia keu droeneuh kon éh karet. Waalaikumsalam, jroh that. Aneuk basuka kai kubah keu droeneuh, meunyoe éh karet hana jak kubah. Peue aneuk ikubah? Aneuk basuka. Keupeue pasal lam punggong tu? Hai neupeugah neuneuk peumeurdeka Aceh, maka jih lôn telepon, meunyoe. Ya. Neudeungoe lé bèk neujaweueb. Keubah, keubah basoka ilèe siat. Nyang ba basoka keubah ilèe siat, AK 47, AK 48, AK 47. Abu Cik, neubi watèe keu kamoe meudua menit jeuet. Jeuet. Kamoe tiep malam meudeungoe droeneuh, cit deungoe lôn sigoe. Kiban lôn deungoe? Meunyoe droeneuh ka taanggap adoe nyang keutujoh nyang punya ileumèe strategis kepada bangsa. Dan ingin bak lôn kalon keinginan droeneuh sayang keu aneuk bangsa. Bèk tajak bahas urusan Prabowo ngon urusan Jokowi tanyoe. Tanyoe ureueng Aceh tanyoe. Tapeugah droe peujuang Aceh Merdeka. 1976 santiro ilét IPDI geuplueng keunoe u Jeunieb. Troh Jeunieb kamoe teurimong, ék 8 thon 17 droe ureueng peusateue. Nyoe lôn peugah. Jadi, seuhingga lôn geupeusateue lé ureueng chik kamoe 17 droe, geupeusapat meu leubeh kureueng na siaré, geujak intat wali meulalui krueng wali, geucok bot keu Chik Husen di Padang Kasam, geubloe minyeuk lé Camat Daud Uyub, bèk neupeugah hana satu peujuangan. Geujak intat lewat Krueng Nalan keunoe Batèe Putéh Pantai Labu, geucok Doktor Zubir geuba Malaysia lé ureueng nyan. Supir nyang ba wali almarhum Al-Mukarram beuluwah kubu ureueng nyan ka geutinggai tanyoe, nyang pat Banten geuduek. Jadi seuhingga uroe nyoe geukeubah peujuangan nyan bak droeneuh, bak lôn, bak Bang Zia, bak syedara mandum, lakèe meu'ah syedara mandum. Han teumeu'ah bot saleuem tanyoe karena memang dong hawa that peugah di luwa nanggroe. Jadi lôn ingin keuneuk deungoe statement Abu Chik ke depan, bukanlah dalam arti Abu Chik hana beutôi, ureueng Aceh mandum hana beutôi, peujuang mandum hana beutôi. Indonesia that hana peureulèe peugah beutôi. Kenapa kon Indonesia nyan nasional? Watèe geupeugah ileumèe nasional lé wali tadeungoe bak seujarah keu geutanyoe kon masalah Indonesia ngon Aceh. Aceh lé donya ureueng nyang memperjuangkan Indonesia merdeka. Jadi nyan aci neubi keu kamoe bacut Abu Cik sesuai dengan peue nyang Allah. Bèk sampai ubé na ureueng di raneuk hana beutôi mandum lam dunia. Nyang beutôi droe sidroe nyan ka kheun cit. Beutôi, beutôi. Karena pakon Allah hana neuinginkan di droe-droe umat Muhammad, sabab nyang neujamin lé Allah tamong syeuruga tok nabi sidroe. Nyang laén beuulama that hana jamin lé Allah. Meunyoe ka jamin, neujamin nabi geutanyoe nyang neuseubayang troh 6000 thon bak teungoh laôt. Karena geuharab syeuruga Allah hana neupeutamong lam syeuruga. Lagèe nyan Abu Cik, teurimong geunaséh saleuem daripada Ayah Abu Jawang. Semoga Abu Cik panyang umu jeuet keu peumimpin neubri lé Allah. Droe Syekh dan bandum kamoe tujuan peulara. Geuh Abu Cik. Assalamualaikum Abu Cik dan syedara mandum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanda Zia, ci neutulông jaweueb siat haba peujuang. Nyan, bèk lôn nyang jaweueb, neujaweueb siat Kanda. Kiban ka neujaweueb ma, Abu Cik, deungon geuceurita sejarah peujuangan bansa watèe masa wali, ya. Kiban ka neujaweueb teuma. That na, Abu Cik. Hai, meunyoe masalah peukara droe Teungku Hasan Muhammad Jiro. Ya? Jiro na saya kata tayue bahas Teungku Hasan Muhammad Jiro. Hana peue, Abu Cik. Dua, kon tulak kisah, lôn kon tulak kisah Abu Cik. Abu Cik, lôn kon tulak kisah. Ada hana geujaweueb lé Kanda Diah dan atau gobnyan biasa laén hana peue. Gobnyan biasa nyoe gobnyan peujuang untuk geudukung Prabowo, tapi gobnyan unik siangén. Lôn hawa lôn ngon Abu Cik, lôn ngon adoe lôn nyang mulia nyan. Nyang hi peujuang. Jelaskan, Jun. Jelaskan. Nah, nyang hi peujuang, nyang hi boi dong wali nanggroe. Lôn meulakèe bak Allah, adoe lôn nyang mulia nyan beusép neubi keukuatan di Allah beusama lagèe lôn. Beusiap jiwoe iman AK-47 untuk peutupat keumeurdekaan Aceh. Nyan hawa lôn, bèk peugah-peugah bak media peue panah-panah awak nyoe, bèk. Woe nanggroe uroe nyoe lôn peundukung Prabowo uroe nyoe, tapi tujuan dan maksud Aceh harôh merdeka. Meunyoe hana siap untuk merdeka Aceh, bèk neumeupolitik, nyan sagai. Dalam bukti tanda kutip meunyoe neujak harap, meunyoe neujak bi suara Prabowo untuk neujak harapkan Aceh merdeka, nyan saban cit apui na di sinoe Kanada, eungkot na bak ureueng droen. Jih kon merdeka lé. Cara jaweueb. Na deungoe lôn, deungoe lôn lé, Abu Cik. Ilôn Abu Cik, ilôn Abu Cik. Lôn dukung Prabowo dalam arti Presiden Republik Indonesia, di ureueng laén geudukung Anies hana lôn tham. Nyang bèk neupeugah meunyoe neudukung Anies kon Islam, bèk. Sabab ata gereja si ija. Di Prabowo lagèe haba meunan si teubiet dari Kristen itamong Islam. Meunurot kiban huköm bak droeneuh ureueng jak beuet. Ilôn lôn teupeue droeneuh ureueng jak beuet. Artinya nyang peureulèe lôn peugah lôn bak droeneuh uroe nyoe, masalah jih uroe nyoe duek carông droeneuh dan suaka politik droeneuh luwa nanggroe. Aci neuwoe atau aci neubi saran keu kamoe dalam hal peujuangan uroe nyoe deungon seucara diplomasi dalam perdamaian untuk mensejahterakan aneuk-aneuk keumuen droeneuh dan aneuk-aneuk keumuen kamoe mandum. Bèk lé ta-eu roh darah, ya, Cek. Nyoe hawa lôn. Jadi aduen lôn nyang mulia nyang bupanyang umu, cuci tulông peuleumah jalan keu bansa Aceh. Jadi, jalan satu-satu jih bagi ureueng droeneuh untuk neujak sokong Prabowo. Ka nyoe. Bak neupike-pike nyan peue ka abéh neupike peue gohlom? Hai, Aceh ka abéh tapike, hana talakèe merdeka bak Indonesia. Soe nyang lakèe merdeka bak Indonesia, bangai. Hai. Oke, ka göt. Aceh meunyoe lakèe merdeka bak Indonesia, bangai. Berarti meunyoe mantong tajak bi suara, tak bi suara inoe keu Prabowo. Bicara keadilan ilèe, keupeue merdeka, meunyoe adi hana, inoe kiban maju keu Aceh. Keadilan ureueng nyang tapike. Beutôi that, nyang beutôi that Teungku Muna. Teungku Munawir. Keadilan, kayang Abu, ulôn cocok ngon Abu. Jelas. Nyan pokok jih, jelas that. Ulôn-ulôn tu. Inoe kon bermakna han tabi suara, kon bermakna han tasokong. Nyang kon bermakna han tasokong Prabowo nyan. Seusungguh jih geutanyoe harus taseumiké sidetil-detil jih soe Prabowo dan bekas dari peue jih. Beutôi, beutôi, beutôi. Ya. Nyan beuna nilai lé ureueng droe, kon bermakna lôn jak bila Anies Baswedan, kon bermakna lôn jak bila barisan rambut putih, kon bermakna lôn jak bila Jokowi. Bagi lôn, nyan mampet awaknyan na kheueh propaganda. Beutôi, jeulaih, jeulaih, jeulaih. Lhèe droe di antara awaknyan, Jokowi, Prabowo beserta barisan rambut putéh, nyan beuneuteupeue didikan Megawati ban lhèe. Jeulaih, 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 jeulaih. Ban lhèe nyan Megawati, nyang sidroe teuk Anies Baswedan na kheueh dijih sokongan daripada Iran, Syiah. Ya, Syiah. Syiah, Wahabi, dan agama-agama lain. Nyang keu nyan lam bandum, Bang Dia, mandum syedara. Assalamualaikum. Tadeungoe mantong, yuk. Ya, bèk lé niko. Kon kah? Nyang na neuteupeue. Beutôi. Inoe lôn lop keu 2019 keumbali di masa periode nyang keudua diék lom Jokowi, ka nyoe. Awai that geutreun, gaya gabu keudroe na geutreun. Ka hana siubat, hana siubat. Ka ubat Prabowo nyan na. Ha, ma. Bukan peutreun peue, peue nyan pasti. Geutreun, geutreun keudroe gaya geuplueng. Lalu, lalu, lalu bulèe. Kan hana meuho geudang, geujak sikula panyang. Geupeuki soe lé Prabowo. Geudeungoe Yub, geudeungoe Yub, Abu, geudeungoe Yub, lanjut. Ureueng dipecat ka pasti ureueng berbuat salah. Tapi jinoe pakon tajak bri suara inoe keu Prabowo, seusunggoh jih tajak peukokohkan lom si asèe mujarab nyan. Boh keupeue? Nyan, Abu, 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 bacut. Jadi, apa nyang tanyong geupeugah? Buet, keuchik Husen nyang gak cok wali nyang ka. Kon sebenarnya hai entat wali nyan yah ke. Nyang ka geuprak tanyoe, ya. Nyang lé adun tanyoe nyang ka geuprak-prak, ya. Nyang ka geuprak-prak, ya. Mah hana lôn jaweueb. Nyang pat geumeundarat droe Teungku Hasan Muhammad di Tiro, ha, hana lôn jaweueb. Nah, bah ka geureuboh, geureuboh laju. Mungken jeuet geureuboh idéh bèe, jeuet kadang, ha. Geupeuke lé kiban lé. Ya. Lé kiban. Geujak piléh inoe Prabowo. Aceh nyan, laôt Aceh siblah ka rhot, ka rhot keu Cina. Seulama jiduek Jokowi keu presiden, laôt Aceh siblah rhot keu Cina. Jinoe meunyoe tapiléh lom, tapeukong lom Prabowo, Aceh nyan tanoh Aceh siteungoh rhot keu Prabowo. Pulo saboh-saboh di pulo. Ureueng droeneuh hana neuteupeue, padum ploh boh na pulo di nanggroe Aceh, seubahagian pulo Aceh ka dibloe lé bilioner-bilioner dum, ureueng luwa. Kon ureueng Indonesia, beda lah. Australia na, Perancis na, London na, awak Inggris na. Ka dibloe saboh sidroe di pulo. Nah, inoe tapiléh inoe Prabowo pengkhianat nyan. Ha, si kriminal nyan tajak piléh inoe, pat utak teuh tapaké. Hana utak seunyuji tanyoe. Nyang peurtama hana tahargai keu nyawa bansa. Salah jih ubat, salah jih ubat di ureueng di nyoe, sang peurumoh kèe ka lheueh madeueng keudeh tadi. That na. Hana tateumé jak bak peurumoh madeueng lagèe nyoe. Rusak cita nyoe jak. Engka ka piléh-piléh laju, geupiké kiban nilai politik nyoe. Peue seumudah itu meutoh Prabowo lah ka lheueh diduek keu Menham. Nyoe keuh nyoe propaganda awaknyan. Keu nyoe, nyang mandum awaknyan ideh di meukhém-khém keudroe di pusat. Cuma nyang dipeuleumah bak media, untuk mengajak keulompok droe, untuk peukong droe, keulompok jih peukong droe. Mandum nyang propaganda. Mandum menyusahkan rakyat nyang seubeutôi jih. Tapi pakon di geutanyoe nyang hana taseumiké jinoe, ha? Peue nyang takeuneuk jak peulahé inoe? Inoe meunyoe diék inoe Presiden Prabowo, Aceh, inoe mantong Prabowo padum reutôh hektar na tanoh Aceh. Soe na teupeue cit klông jaweueb ya? Luwah that, luwah that. Kan cit klông jaweueb padum reutôh hektar. Prabowo jinoe jih na tanoh di Aceh 120 hektar. Nyan tanoh Prabowo. Hana si teupeugah tanoh Jokowi. Ribèe, Bu, na ribèe, Bu. Leubeh, leubeh. 200 sekian tu lah. Padum? Ribèe hektar. 200 sekian. Ribèe hektar, Bu. Ribèe hektar. 1000 hektar. Ka nyang phôn-phôn. Nyang phôn-phôn terutama 120 hektar na tanoh. 500.000 nyang na lam daftar. Nanti lapor aku. 500.000 ri lah seluruh Indonesia aja. Le, luwah, luwah, bukan je luwah, luwah. Nyan, nyoe tapeuriksa bansa droe teuh, kadang meusiaré tanoh hana, kadang teumpat singgah hana. Betul, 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 betul. Na sayang. Betul. Ha? Pakon inoe hana adil, hana keadilan. Nyang keu nyan, biek laén inoe di nanggroe ideh, di Jawa ka retus ideh awaknyan, tapi na tanoh ideh Aceh. Di geutanyoe nyang po pihak ureuëng Aceh, bansa Aceh, tapi hana tanoh sebagian meu siaré blang. Ka nyoe? Betul, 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 ya. Nah, betul, nyang ban ka dibeulaku, tapi hana soe boh yuem. Contoh, pribumi droe teuduek inoe tajak sambot inoe awak Rohingya. Rohingya nyan bayaran kafé laknatillah dua boh negara, Amerika dengan Israel. Betul, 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 betul. Dibayeue 22 triliun Indonesia untuk penampungan awak Rohingya. Ya, kedatangan Rohingya adalah memperbanyakkan suara di saat pilkada yang akan ukeue. Contoh, 2019 kiban ditampung Cina lé Jokowi. Nyoe, nyoe meunoe cit. Toh di antara salah sidroe calon-calon presiden nyang akan ukeue, nyoe keu nyoe. Kalon awak Rohingya nyan, kalon mantong ateueh awak Yara. Yara soe dipiléh? Meusti jih Yara nyan dipiléh Prabowo, ka pasti Prabowo nyang tampung Rohingya nyan. Berarti meunyoe awak Yara dipiléh Jokowi, ka pasti Jokowi nyang tampung awak Rohingya. Nyan na meuho makna nyang lôn peugah. Muphom kan? Meunyoe muphom, teurimong geunaséh, beureuék that kanda lôn nyang mubahgia mandum, ka teungoh malam ureuëng droeneuh. Nyan. Meusambong lé ureuëng droeneuh bacut. Siap, siap. Gét. Kiban Teungku Munawir, Pak Keuchik? Hai, gét, nyoe lôn Keuchik Padang Asam, beuh. Nah. Jadi kan, ureuëng nyoe keuadilan nyang peureulée seumiké. Ureuëng hana payah tapeugah nyoe jih peue prang nyoe prang jih. Keuadilan nyang payah beulahé bak Aceh. Jeulaih that kanda, jeulaih that. Kebersamaan, kekompakan, keadilan. Pokok jih beumeusaboh di nyoe. Nyan nyang tapiké, bèk lé tapiké merdeka. Nyang merdeka trok keudroe, nyang geuintat lé Allah Taala. Tanyoe meunyoe memang meusaboh até, insya Allah nyan Aceh nyan cit memang cit geuleupah. Cuma ureuëng geutanyoe hana saban até. Ya. Ya. Mungkin na salah bak tagunakan geudang, na salah bak geugunakan dalam perjuangan, maka jih, Allah nyoe hana geuriza lom Aceh. Ya, kemungkinan gohlom lahé pemimpin nyang adé. Nah, bisa jadi karena merdeka Aceh, di saat merdeka Aceh, di sinan keuh lahé pemimpin nyang adé. Nah, meunyoe saat nyoe hana peue jak meulumpoe pemimpin nyang adé. Pakon han lapan lapéh jeuet geupakèk sireuban ateueh ulèe, nyan kon pemimpin nyang adé. Tapi meunyoe meunang lom adé, Abu. Kiban? Meunyoe meunang lom keu DPR keunoe nyoe adé Aceh nyoe. Meunyoe meunang droeneuh keu anggota DPR, nyan bèk neupeugah-peugah mantong. Nyan beuneulaksanakan beulagèe amanah soal droeneuh beujabat sibagoe bak peumeurintah nyan hak droeneuh. Ya, nyan hak droeneuh. Salah saboh jih meunoe, Abu, lôn peugah bacut. Salah saboh untuk tabi keuadilan keu Aceh. Nah, Ubena hasil seumalah triliun bak kayèe nyang tapula, sehingga dari hasil kayèe nyan, nyang kayèe tabi keu rakyat, tabi keu ureueng yatim, tabi keu ureueng gasien, tabi keu ureueng nyang lansia, nyang han keureuja lé, nyan na seumiké uroe nyoe. Bèk gadoh tapeugah lôn ngon jalan ngon rumoh brôk, nyoe, ka bak droe bansa teuh. Keu gob rumoh gèt tajok, droe rumoh brôk. Tabangon méuh sikai cok gom, gas kai cok gom, bukan puna ni lam cukôp jai, batu bara kai cok gom, laén garab mandum icok gom. Nyoe tacok alam mantong, taproduksi alam, insya Allah modal beuh hasil luar biasa negara mandum teumeurata teumeurasa. Mantap boh Aceh teumeurasa. Ubé glé Allah Taala inoe di Aceh. Jadi, lôn koh bacut keunan nyang bunoe keunan nyang peugah geuh nyan sokong Prabowo, soe seumuji gobnyan. Mé empat soe sigam Aceh hebat nyoe bak bui geupeugah. Munawir bak bui geupeugah. Peugah kah bak bui. Keh na ureueng peugah bang bui. Nyan ban ka hana tasokong Prabowo, kai peugah geutanyoe bu. Lahé geutanyoe Anies Baswedan tayue jak lét mai, keudeh Jojo Kodok, tayue jak lét mai, keudeh. Ai, beutôi ya bu, kai droeneuh peugah. Geutanyoe hana payah taneuk peugah nyoe jih, nyan beurangkasoe jih duek presiden, tanyoe teutap lam NKRI, teutap jajahan awaknyan si, awaknyan si ka lheueh kong, hana ka lheueh kong, peureulèe piléh awaknyan, nyang bagian cèk tak teung, tak teung ria, EU, EU. Bang Munawir ada geuék. Bang Munawir ada geuék, dak partai peue? PKS. Oh, PKS. Memang memang tapeubuet. Ureueng tapeubuet, dak taduek keuchik, ureueng agam beutôi-beutôi tapeubuet, ka camat-camat dak teunak mai, meunan na beutôi. Urusan politik memang bak droe, bak droe teuma andai saja kreueh ataupun wali negara, insya Allah Aceh nyan siat sagai ka makmur, siat sagai ék diselesaikan butir-butir damai MoU nyan. Cuma pemimpin hana kokoh. Abu, ureueng perjuangan ureueng pane dah, wah? Kiban? Wah, nyang perjuangan ureueng pane dah, nyang dukung. Ureueng perjuangan nyang toh kan dah? Apa bangai? Bangai datang. Nyang toh kan dah? Ureueng perjuangan, perjuangan toh, perjuangan partai ataupun perjuangan Aceh? Nyang perjuangan Prabowo, nyang tapeugah Prabowo bunoe salah, kok nyang beungèh keu ureueng pane? Nyan na anggap laju nyan ié boh seurakah lilèh dari hana tateumeue pih. Nyan laju na anggap ureueng pane na bansa droe teuh nyan kan ureueng poh bansa. Beutôi-beutôi berarti jak sokong ureueng nyang poh bansa. Na utak, hana utak kan? Hana. Berarti na salah lagèe nyan kata-kata. Nyan keuh nyan ié boh tijoh beukah kondom. Watèe masa konflik Aceh, na keuh nyan. Grup Prabowo, grup politik grup Prabowo ngeudang. Keu awaknyan, hana ithèe guntông, geupiké kiban lé nyawöng bansa Aceh, kiban lé nyawöng ulama Aceh, kiban lé nyawöng wanita Aceh nyang diperkosa, nyang dipoh lom. Na yue, na yue. Inoe geujak peusaban lagèe apa bunoe peugah peue piléh Prabowo, meutoh jih dari kafé. Tanyoe, itamong Islam. Peue hana geuteupeue droe seunoe uroe nyoe? Hah? Seunoe uroe nyoe pat nyang mita ileumèe? Keudeh u Arab jak meununtut ileumèe ka nyoe. Hah? Sampoe diwoe dari Arab keudeh u Aceh, soe yue dong imum? Ulama Aceh yue dong imum bak seunoe uroe nyoe. Ha. Neupiké kiban? Ha, mentang-mentang beutôi dari kafé ka itamong Islam, ka beutôi that-that. Ya, mana hana ipoh? Ha, hana ipoh ulama laweueng. Ya, ulama laweueng nyan soe poh? Soe peutunyok? Nyan ureueng nyang seulalu adan Maghrib. Sabe-sabe Maghrib. Ya, Bang Nurjal. Sabe-sabe Maghrib, Maghrib, Isya, kadang Leuhô, ha, sabe pokok jih sering. Siuroe dua goe, lhèe goe sabe na geuazan. Tanjong-tanjong ka ureueng poh ulama. Nyoe keuh nyoe cit, meunan cit lagèe teujadi Teungku Bantakiah di Poh. Ka nyoe? Dan di meunyama droe dih. Padahai anggota Kodim dijak beuet keudeh. Nyang u Beutong ateueh, bak droe keu Teungku Bantakiah, padum buleuen dijak beuet. Nyoe keuh nyoe jak mita rahasia. Nah, di saat ka jiteupeue berarti seluk-beluk ini itu, baru disampaikan keudeh u ateueh, sehingga dipeugadôh Teungku Bantakiah. Nah, bèk ban ka Islam, ka Islam laju inoe. Ban ka jak meununtut ileumèe agama, agama Islam, ileumèe lam agama Islam. Jak laju, ka nyoe that bak dengke lé geutanyoe. Ka nyoe, nyang keuh beujeuet beuhati-hati geutanyoe ureueng Aceh. Karena geutanyoe apapun cerita nyang bansa Aceh nyoe teutap korban, diperbodohkan. Teutap di geutanyoe ureueng dijajah. Keupeue nyang harus tajak bri suara? Maka jih meunyoe carông peumimpin, insya Allah nyang butir-butir damai MoU nyan siat sagai, hana geupeulingkeue keu peuet goe periode pilkada. Neupatéh? Man hana jenius sagai para peumimpin Mualem. Mualem ka teungiek-ngiek, teungiek-ngiek, peureuséh lintah keunong, keunong bakong. Meunan cit Malik Mahmud. Hana lé, hana lé, keucuali ureueng nyan meunyoe geutem saboh droe geuh, insya Allah. Insya Allah siat sagai seuleusai butir-butir damai MoU. Inoe meunyoe hana teugas geutanyoe Aceh, maka Indonesia nyan bermacam-macam berpropaganda ateueh bansa Aceh. Pokok jih di Jawa paléh nyan teutap péng teutap disalurkan, han dilawan ngon péng dibuka diplomasi. Nyang keuh nyan hai syedara meutuah. Nyan hom teupulang pike bak ureueng droeneuh banmandum syedara lôn, buka jeuet meunyoe meunang, peue tapanyang mukadimah teuma tika teungoh malam nyan soe ék, soe ék, plôk kuneng ma. Nyang kumaksud Cina sang Abu, bèk lé neujak ho neujak lé, gob meudeungoe keunoe. Hah? Pura na awai that deungoe, lagèe na pura awai that deungoe na pu. Ai lôn kon awai deungoe, nyang teubeutôi jih lôn peurumoh idéh teungoh madeueng idéh bak rumoh sakét. Oh, men. Oh, men. Oh, men. Ka lewat bata. Nyoe ka lewat bata. Ka payah teutelepon, ka payah teutelepon, tak melawat dia. Neubantu Abusyik bacut na, ka mandum aneuk phon ngon nyan, aneuk dua. Neukirém rekening tu, boh. Abu, boh. Ya, neubantu bacut. Soe yue kirém rekening, keu lôn bèk, meunyoe ilôn meunyoe neutem bi keu aneuk yatim, keu aneuk yatim mantong di, nyan seumantong udép, seumeunyang mantong lôn udép, nyan yatim aneuk lôn. Soe neupeugah kon? Nyan, ha? Nyan langsung ni. Bèk peugah-peugah nyang ureueng lansia, ureueng ka tuha-tuha nyang hai keureuja nyan ayah lôn, nyan soe neupeugah kon? Nyang seubeutôi jih geutanyoe ureueng Aceh syedara meutuwah, nyang ka geutitipkan lé Allah, nyang ka geubi asoe dalam nanggroe Aceh nyan na kheueh keu para aulia-aulia Allah, seuhingga keu cuco-cuco geuh banmandum. Padahai keureuja ureueng Aceh na kheueh ibadah-ibadah keupada Allah. Nyan keureuja ureueng Aceh nyang seubeutôi jih. Ha? Nyan hase geutanyoe kon dusta nyang lôn peugah haba nyoe, 300 juta sibuleuen mangat gaji ureueng Aceh. 5 milion droe di geutanyoe, 6 milion jiwa di geutanyoe sagai. Hana, 5 milion siteungoh ureueng Aceh. Hase di nanggroe Aceh nyan ribuan, ribuan, bahkan jutawan, jutawan triliun dolar. Kon setakat péng Indonesia rupiah nyan kon. Tapi dolar, ribuan triliun, nanti cuba bayangkan. Bang Jan. Per orang meunyoe tajok 3 triliun sapo leubeh péng. Betul, betul. Man hana galak. Ha, hana galak. Galak beudikheun geutanyoe provinsi nombor 2 termiskin di Sumatera, kan nyoe. Padahai geutanyoe Aceh terkaya di Asia. Asia Tenggara. Terkaya, provinsi Aceh terkaya di Asia Tenggara. Tapi meunyoe jinoe, leumboi sa di dunia kaya Aceh. Tapi, lagèe haba nyan. Kaya nan lagèe Aceh istimewa kan? Peutimang-peutimang nan mantong di geutanyoe. Nyang geutanyoe ka jeuet afai-afai nyan mantong. Aceh Seuramoe Meukah hase meulimpah pusaka kaya. Nyan. Nanggroe jih ubit hase meulimpah. Kabeh meutungging. Thona jak kut. Thona jak kut, kabeh ro meutungging. Nyang keujeuet haba geutanyoe bèk leubeh-leubeh, maka karma nyan geupuwoe lé Allah keu geutanyoe mandum. Nyang barokon geutanyoe tahina-hina bansa gob, tapi inoe ho terhina bansa droe keunyoe. Nyoe keunyoe syedara meutuwah. Bèk salah-salah watèe neuteunak ureueng, neuteunak ureueng beubeutôi-beutôi. Nyang bèk niat teunak ureueng-ureueng nyang malém bèk niat teunak, meunyoe kira-kira nyang dalém cron mandum hana payah keubah. Beutôi, beutôi. Cit tho sibrang ka tho jeuet. Ha, geutanyoe udép dalam nanggroe demokrasi. Tanyoe demokrasi Indonesia nyan nyoe. Nah, jadi meunyoe geutanyoe udép lam nanggroe demokrasi, hana kata untuk tajak peugah takheun keu sidroe-droe peunguasa pencemaran nama baik nyan kon. Hana. Nah, tanyoe rakyat wajar-wajar saja mengkritik dan boleh mengkritik. Nah, tanyoe rakyat, jeuet takritik di peunguasa, jeuet takritik bahkan presiden sendiri jeuet takritik. Tapi beumasok akai, dia takritik. Beumasok akai, beutamong nyang sistem ada takritik. Beutôi. Kong, taeu perbuatan jih kiban. Nah, deh, nyoe kira-kira hana deh, jeuet kritik geutanyoe han jeuet tilok geutanyoe. Ya, nan mantong dia demokrasi, makna demokrasi peue? Nah, jika meunyoe memang sidroe-droe peumimpin han sanggup untuk dikritik lé rakyat, maka bèk duek peumimpin. Betul, betul. Nah, karena rakyat nyoe meunyoe adé hana mungkin geujak kritik, ka nyoe? Hana mungkin geujak komplain. Nah, aci meunyoe adé hana mungkin geutanyoe rakyat tajak kowar-kowar untuk tajak peuteun di bulan nyoe. Contoh inoe, nyoe saat pilkada, meunyoe geutanyoe jujur tanpa tajak peubloe suara, rakyat pasti keudatangan dijak bi suara tanpa tabloe. Nyoe. Nah, nyoe tanda geutanyoe ureueng hana jujur, maka tabloe suara bak rakyat, tabi péng keu rakyat. Nah, tabi jak keutueng di krek dapo. Nyang keurot nan mantong geutanyoe ka salah. Rot nan mantong ka deuh teumipée. Singoh ban ka sukses, peusapat mandum, tarek balek mandum nyang ka lheueh tabagi keu bansa Aceh untuk tapeubloe suara. Nyoe peue kon nyang lôn peugah nyan? Hana meuleset. Betul, betul, tanda-tanda pancuri ka ramé ka lahé di nanggroe Aceh. Meunyoe barokon ramé pancuri meudasi. Ka nyoe, nyan di para-para teungku nyang barokon hina keu ureueng-ureueng, ureueng peujabat nyang meudasi, nyang duek bak kantô. Beutôi awaknyan korupsi. Inoe teungku-teungku meupaji leubeh le teungku meupaji inoe korupsi. Di nanggroe Aceh nyan nyang ka lahé. Ha, nyoe keuh nyoe, meunyoe barokon tapeugah pancuri tujoh, inoe ka ramé ka lahé pancuri 27. Nyang ureueng-ureueng lewat nyang calon-calon droe, calon pancuri mandum. Seutôi jih hana lé maruah, ha? Martabat ka geutarek lé Allah dari gelar ulama mencalonkan diri keu sibagoe umara. Rot nan mantong aci neunilai nyoe peue kon. Nyoe. Nyan tanda peue? Tanda ka geupeurhot maruah ngon martabat lé Allah. Namun, hana sadar droe geuh. Para teungku gurée-gurée geutanyoe jinoe. Hana sadar. Hana sadar. Abu, Abu. Nah, jameun lagu ureueng Aceh geumeuhikayat. Pakon jinoe lagu jinoe lagu Aceh lagée lam gereja. Pakon? Nyan keuh nyang tanda misi-misi geutanyoe ureueng Aceh dikeuneuk jak peusesat. Nah, ureueng Aceh nyan memang dikeuneuk jak peusesat thon 1998. Nyan misi kafé nyang dikirém awak Irian Jaya, bék salah bak Tuhan. Nyan, untuk misi tamong u Aceh jak peusesat bansa Aceh. Nyan, neukalon mantong inoe ubena kantô ka that jai gereja ka. Ka nyoe. Gereja cukup jai ka di Aceh. Nyan kantô-kantô gubernur, kantô nyoe, kantô jih, kalon jih parang salib ubé-bé raya sapo bak jeundela. Cit kalon jih, na ureueng kritik? Hana, ya. Tok Abu Syik nyang kritik. Ka nyoe, nyoe keuh nyoe tanda-tanda geutanyoe dikeuneuk jak peukafé. Cit neukalon jeuet rumoh-rumoh, rumoh ubé-bé raya sapo. Jiôh kon deuh neukalon parang salib ubé-bé raya sapo bak rumoh nyoe. Bak-bak kantô dum mandum, karab mandum inoe kantô-kantô di Aceh. Mandum-mandum ka meunoe-meunoe. Ka meusalib-salib dum. Maka jih gereja paleng jai jinoe tok di Aceh. Di Aceh jai that ka gereja. Nyang kantô-kantô gubernur, kantô bupati nyang mandum ka beh jeuet gereja. Salib rata sagoe. Nyoe rata tingkap tu. Nyan bék watée lôn kritik neupike salah. Ureueng droeneuh hana timbul peumikiran lagée lôn peugah nyan. Hana. Ilôn trok bak jeundela kukeureuléng, oh, lagak that rumoh. Kok lagak-lagak rumoh ureueng Aceh, ubé-bé raya sapo. Tapi salib na lapan-lapan boh sapo bak rumoh. Jeulaih. Hana jeuet keubuet. Hana jeuet keubuet lé. Nyoe keuh nyoe misi-misi untuk menghancurkan Aceh, syedara meutuah. Dan narkoba, budaya kafé jai that ka itamong. Ikei lam nanggroe kafé tinggai. Gohlom pernah kuikot budaya kafé sama sekalipun. Nyoe nanggroe kafé, bék dijak peugah keu ureueng teusat inilah itulah. Tapi nyang nyata pat ideh nanggroe Aceh, ka nyoe. Nyang keuh nyan hai syedara meutuah tapeugah haba, nyoe tapeugah haba. Seumaken le tapeugah haba, seumaken teunak dan teupeu ma. Betul, betul, betul. Hah? Teunak dia, dia. Nyoe, ka deuh nyata inoe nyang ban dipeusesat bansa Aceh. Nauzubillah min zalik. Keuneuk jeuet. Bak kantô-kantô bahkan inoe spanduk cap palang mirah dum, ya. Meusalib-salib dum. Bahkan na nyang watée thon pajan, thon 2000 padum nyang ubé-bé raya spanduk sehingga geujak bloe cét lé ureueng Aceh, geujak cét balek. Bék deuh meusalib. Ka nyoe. Nyang keuh nyan deuh hana sadar syedara meutuah. Rugoe tabangga-banggakan inoe Aceh Seuramoe Meukah pusaka kaya. Ureueng geuh hai tueng rap parlo, keu lôn hai tueng rap parlo, keu han kuék rap parlo. Kan yue ék lôn rap parlo, anjing. Beurangkasoe jeuet. Nyang keu peue parlo, peue keu parnas, peue keu mentonas, peue keu nyoe, rap peue keu pisang jih. Jeuet, ya, Bu, nyang penting kan até tengok putra, tujuan putra. Ya, ureueng Aceh meunyoe hana saboh até, hana peue jak cuba-cuba untuk jak peumakmu Aceh. Nyan kon. Hana peue jak cuba-cuba. Keadilan. Tajak harap pemimpin nyang adé. Ha, hana peue nyang meulumpoe nyan, hana. Hana pemimpin nyang adé sigohlom Aceh merdeka. Hana peue nyang meulumpoe nyan, neumat dulu. Lôn sabe na lôn peugah. Han lahé pemimpin nyang adé. Meunyoe Aceh nyan gohlom merdeka. Kenapa kon? Pemimpin nyang adé hana peureulée geujak teurimong amanah dari gob. Pemimpin nyang adé hana peureulée geujak teurimong peurintah dari bansa gob, keucuali dari bansa droe. Contoh, masa Iskandar Muda, ka nyoe. Ha, keu nyan, panyang seujarah Aceh geutanyoe syedara meutuah. Karena ilôn kon ureueng jak, kon ureueng baca seujarah ilôn, ilôn hana. Ilôn hana bagian baca nyoe, baca jih, ilôn hana. Ya. Nyoe keu nyoe inoe beusaban-saban tapahami berarti, ya, berarti kiban meunyoe ureueng nyan berarti galak geupeujuang partai, ka kheueh berarti silahkan peujuang laju partai nyan, namun bék jak kritik gob, soe nyang ipiléh-piléh, nyoe kan? Nah, inoe hanjeuet takheun, hanjeuet takheun teupeu syedara meutuah, sedangkan ureueng nyan argumen sabe keudroe-droe. Nyan partai PAS, partai, tapeujuang keadilan ni. Ya, beutôi. Inoe bék tapeugah peue laén, bék tapeugah ilée partai laén, bah dua boh partai mantong jeuet tapeugah. Ka nyoe, bah tapeugah inoe keu partai ulama. Dua boh partai ulama nyang ka beubeudôh, ureuëng nyan ék na saban até keudua. Nyan ureuëng teupeue iéleumé mandua. Beda, beda. Huköm mandua. Ék na saban. Beda. Beda keu nyoe. Ya, inoe tajak peusaban teuk inoe, tak peusaboh até bansa Aceh. Rot toh keuneuk saboh até. Dum ureuëng nyang teupeue huköm, ureuëng nyang teupeue iéleumé, ureuëng nyan hana saboh até. Kiban cara inoe jak peusaboh até bansa Aceh. Hai tamong lé iéleumé akai keu nyoe. Nah, nah. Meunyoe han jitamong berarti payah taakhiri keudeh lé, bék panyang-panyang that tapot lé. Betul, betul, betul. Kon bèk lé, Abu, hana mo neujak awai that. Neuduek udah that tu tenang. Dah gawat, Abu. Oh, ya, Abu. Tiba agam, Abu. Kadang-kadang pula, man. Tanyoe, ikei sibak agam inoe kali mumbak ka kudu pir. Biasa ikei sibak-sibak dengan pir ko. Paléh hujan. Abu. Memang, hai, memang tayue turi lé TikTok, Abu. Hana iblok tu. Tapi rukok ka? Droeneuh pi rukok ka? Kèe berusaha lagèe nyan, kupi rukok ju ka? Hana diungkat rum. Ka hana rhot ka? Warning trok, warning tapi trok, peringatan trok. Watèe na, pane na ungkai dia, tapi pungo, warning trok, kai tanda rumoh. Oh ma, hai, oke, mata tanoh ka meubuka lagi u langèt, rupa jih mantong na. Ilôn dong timak haba Abu. Ulôn peugah dong timak haba Abu. Udeb mandum, udeb mandum mantong. Hana jeulaih, hana jeulaih mata ya Abu Syik. Hana jeulaih ya mata. Hana jeulaih. Wane na, dua dong berapa sih? Hana prinsip baju. Boh manok kom. Boh pane ni, boh manok kom. Nyang penting boh manok kom baik dua. Boh, boh. Oh, boh manok kom Abu Cik. Abu Cik, boh manok kom le that vitamin jih na idup. Makin zen bèk baper yang penting beuh. Bèk baper makin zen. Tap-tap layar makin zen, tap-tap layar. Tap-tap layar, kan. Polo, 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 polo. Polo, polo. Ya salam, ya salam. Aman, adun. Memang aneuk paman, aneuk paman lé, oh. Ata galak sambung gantung. Doktor Rizal kai tayang Abu Cik. Peue dan tayang? Keunoe je sigoe. Peue dan tayang, bang? Na lapangan, bang, lapangan dah, bang. Gampang, man. Teungku Akbar. Boh toh sabe na saja. Boh toh sabe. Peue na? Peue na, na meuteupeu. Brat. Macam dum nan di ureueng Aceh. Abu Syik, yue tobat bèk sesat ureueng laén. Abu Syik, yue tobat bèk sesat ureueng laén. Maksud? Yue tobat kèe. Jih peurumoh dayah na apa cendeng. Kon peurumoh dayah, nyan meunyoe tatanyong tayue meusyahadat, na timang syahadat. Betul, betul, betul. Nyan syahadat tatanyong, ah. Na timang nyak syahadat, kiban cara meusyahadat nyak? Hah? Peue na mantong seumah-seumah bak seumah kayèe? Hah? Kadang mantong na seumah kadang. Ubit lôn ék saksi hana Tuhan nyang lôn seumbah. Keupeue kayèe? Taseumbah. Ibadah keu Allah, kon seumbah. Nyang seumbah nyan keu binatang, keu kayèe, keu leumo, keu teun awak Hindu nyan seumbah cit. Tanyoe umat Islam kon seumbah. Ibadah kepada Allah. Nyan bacut sagai lôn peugah nak muphom. Kayue jak ibadah gob, kayue jak tobat gob, lagèe sang keu kalau peusesat ureueng Aceh. Abu Syik, Abu Syik. Abu Syik. Nah, lôn tanyong nyoe bèk beungèh kah? Dah dua boh lôn tanyong. Nyoe tukar pendapat nyoe syedara. Beutôi, beutôi. Nyang phon that lôn tanyong, droeneuh Abu Syik, peue ahli sunnah al jamaah, peue al Muhammadiyah? Nyan saboh, dah. Peue ahli sunnah wal jamaah, peue Muhammadiyah? Peue Muhammadiyah, teuka. Kon. Nyang ka lahé jih kon Aswaja, ulama karismatik. Nyoe, nyang keudua, meuseu Abu Syik kah, ayo kon peue laén kah, ayo manusia baru kah. Meuseu droeneuh, meuseu meulakèe panyang umu, meuseu meuninggai neuh kah. Kadang-kadang teuk lôn dong seumayang. Kah han troh nan kukirém keu droeneuh Abu Syik, nan droeneuh kon asli. Meuseu jih, asli nan droeneuh soe Abu Syik? Nan lôn Musliadi. Oh, Musliadi, ya? Oh, Musliadi. Musliadi, kon Mulyadi, Musliadi. Teungku Musliadi. Bin? Maklum. Hai, geutanyoe lagèe nan geutanyoe. En taboh nan Abu Syik beutôi na jicoe, taboh peugah nan ureueng gasien beutôi geutanyoe gasien kon ureueng dayah. Ya, ka jeulaih Abu Syik. Ya. Ka jeulaih. Abu Syik ureueng gasien, dah sampai gasien tu. Ada kaya. Kaya, yang boleh kaya, Abu Syik ureueng kaya. Yang menentu, deh. Nyoe kan? Karena kan ureueng jak meuruntô nyan kon ureueng kaya. ureueng jak mita breuh siaré. Nyang bah pih treuk beukah empang han pupok po breuh. Hah? Nan ka that-that nan Abu nyan Teungku Musliadi bin Bu beurah na? Bin Muhammad Jalil. Muhammad Jalil, luar biasa. Moga-moga Muhammad Lembu. Sehat tapi, Om Nan. Kalau memang bereh Abu. Rok, payah aku meureumpok ngon Abu tiga. Macam penutuh, na penutuh bagian mandum. Hana, nyang hana nyan kheun. Nyan penutuh masing-masing bak droe teuh. Bak etika droe teuh, bak nawaitu droe teuh, karena segala sesuatu nyang takeuneuk jak peubuet keujroh ka pasti nawaitu lé phon nyoe. Hai, betul, betul. Nawaitu geutanyoe hana göt, nyan ka pasti. Hai, tingkam. Peujuangan nyan hana jroh. Tingkam mantong neusut dan yatim aneuk droe nyang ka saboh até ngon droe berarti. Lôn ka saboh até ngon droe. Mie tingkam neusut. Cit geuyue sayang lé Nabi. Betul. Aneuk yatim na kheueh aneuk nyang paleng geusayang, nyang geucintai lé droe geuh Rasulullah. Ka nyoe? Ha. Betul. Memang meunyoe teuaboh-boh nan droe tinoe Aswaja, peue makna Aswaja? Peue makna karismatik? Inoe na ulama-ulama karismatik ka boh nan. Gereja pih na karismatik. Makna karismatik hana geuteupeue meuka ka geurôl-rôl laju di teungku-teungku. Makna Aswaja hana geuteupeue. Pane na kata singkatan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Pane na Aswaja? Abu, betul, betul, meunyoe takali, meunyoe taboh makna rot Aswaja, na kheueh asli warisan Jawa. Nyata. Ya, Aswaja nyan asli warisan Jawa nyang ka dipeudoman. Mungkin kiblat keudeh Monas loro tu keu Ka'bah. Oke, ka piu. Hai, doa Abu meunang lôn keu DPR kali nyoe, beuh, nyang tatemu Trump bak kantor DPR, beuh. Amin, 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 ya Allah, amin. Göt. Oh, iya. Antu na DM lu. Ka beureh, jeuet, jeuet. Siap, siap. Neungieng jeuet. Meunyoe hana neupapah bangsa lôn, kon droeneuh lé kuikap babak pajoh. Siap, siap, siap. Abu Chik, ya, harôh DM nombor nyan, harôh DM nombor nyan, meunyoe salah-salah tu jeuet neupeurunoe droeneuh. Peugah haba dua krek di mata tanoh Aceh, haba dua krek ka DM nombor. Oh, ban. Kan lôn, kan lôn. Gulong, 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 gulong. Ka gob masak pajoh lhèe boh ka. Ka lhèe boh meunokong. Jadi, Abu, bunoe, Abu. Karena tanoh Prabowo bunoe, peugah Prabowo kan cukup jai ka tanoh Aceh, beujeuet tacok pulang geutanyoe bansa Aceh. Bèk cok ngon payah tajok péng pulang, payah tajok péng pulang. Kan payah tajok péng droeneuh, kon ngon akai cara tacok. Kiban tacok. Kiban tacok di dalam. Abu, neubi penerangan meu'u. Bunoe neupeugah masalah Cina, kan? Masalah Cina. Sedangkan Nabi teuleubu ilmu ono bisin geupeugah, geutuntut ileumèe u keudeh u nanggroe Cina. Beutôi. Pakon mantong beungèh keu Cina. Nyan. Bèk lah. Cina nyan meunyoe nyang Islam cukup kong. Nyan, beutateupeue lé geutanyoe masjid nyang tertua di dunia adalah na di Cina. Cina nyan na keuturonan Nabi, bèk neupiké hana. Pejuang, ya, beutôi, beutôi, ya, beutôi, beutôi. Ya. Bèk neupiké kiban Cina meunyoe nyang Islam. Kong awaknyan. Kong ureueng nyan, maka jih meunyoe kheun ureueng tuha, tuntutlah ilmu hingga ke negeri Cina. Kan nyoe? Pakon ke negeri Cina? Karena di Cina nyan na masjid yang tertua di dunia. Nyan, maka jih, karena kong-kong that ileumèe. Nyan, kaum muslimin dan muslimat nyang na di Cina idéh nyang Islam, masya Allah. Nyan. Ya, Uighur. Uighur. Beutôi lôn peugah. Nyan, di kota, di Beijing, di Cina idéh, di Beijing, ya, lam kota besar, lam kota rayeuk. Neupatéh? Cukup jai ureueng Islam bahkan halal. Makanan-makanan halal dum. Inoe jai that inoe, semakin luwah, semakin luwah. Bahkan inoe di Meksiko, di daerah, peue nan, Ecuador, ha? Ecuador, daerah-daerah nyan inoe hai syedara meutuwah ka teudong masjid. Bahkan inoe keudè diyueb di ateueh na ureueng sewa dipeugöt masjid. Nyan ban ka inoe. Bahkan juga di sinoe Kanada, lam sithon na 10.000 droe ureueng tamong Islam. Kini cuba bayangkan. Nyan lam sithon. Na 10.000 droe ureueng tamong Islam, seumaken le geutanyoe saudara teuh. Ka nyoe? Namun di ureueng Aceh hana geuteupeue peugah peue, Kanada nanggroe bebas. Geupeuke lé bebas. Nyoe peujuang ngon keluarga nyoe, ngon droeneuh lôn keluarga. Hom syedara meutuah, Aceh nyan rusak buet droe teuh, keumeunangan pih buet droe teuh. Jadi di antara dua pilihan sagai. Toh tacok. Ya, peue tacok beufa Aceh, peue tacok untuk meumakmu Aceh. Ya, berarti meunyoe hana saban saboh até, han makmu Aceh nyan. Meunyoe secara jak lit-lit jabatan, jak lit-lit kuasa nyan hana peue tajak harap. Tapi nyang keu dengan cara tapeusaboh bansa Aceh, nyang keu beuna takelola hasil Aceh keudroe teuh. Nyan baru jeuet ekonomi ka berjalan dengan aman. Ya, laôt darat hase di Aceh nyan. Ya, hana soe teupeue. Bak teungoh laôt ideh ka diglong kapai göt that treb nyan paip dari tanoh Aceh, dari laôt Aceh keudeh u tanoh Aceh lom dipasang sehingga ditarék inoe karab troh u Jawa. Na neuteupeue? Oh, nan. Hana soe teupeue. Nyang keujeuet carông ureuëng Aceh. Nyan singoh di Jawa ideh. Iduek sagai di Jawa, hase meumandum hase. Paip ka lheueh isak lam tanoh. Lam tanoh Aceh isak paip ubé daya. Abu, kaliyoe kan, meunyo hana meunang lôn keu DPR, taék dua keu gubernur. Jih, neueu droeneuh gubernur, lôn wakil droeneuh kiban. Bék, peue nyang ba tajok keu gob. Jeuet dah. Tanyoe ureuëng bangsat, tanyoe ureuëng bangsat. Pak Keuchik hai lé. Tanyoe ureuëng bangsat, dia hana peureulée nyan. Tanyoe hana tak cita-cita nyan, meunyoe memang meuhan jih tapeugah Aceh. Ya, beulagée amanah. Meuhan jih tapeugah Aceh, Abu. Soe nyang peugah mé lagée tengkan tanyoe teumiki lagée nyoe. Kon na ya pike nyoe. Padum na ramé gob ingat meunyoe kon taingat keudroe nyoe. Padum na teuga ma bidan, nyoe hana geuran keudroe. Pak Cik, bèk neupeuék Abu lé keunan, nyoe neupeuék Abu keunan teuh kaya Abu, hana lé geupeureumeung geutanyoe. Nang turi tanyoe lé. Nang turi lé tanyoe meunyoe kaya Abu, peugah baroe. Abu bah lagèe nyoe mantong. Na soe jok-jok nasihat geutanyoe tapi. Kiban kaya. Ikém nyoe kaya ke droe kilée kupeugah rumoh saboh. Nyan hamba Allah, bèk, bèk, bèk. Hamba laén. Alhamdulillah, na ulôn tinggai keucucoe dah. Mencetak. Amin, amin, ya Allah. Allahu Akbar. Allah. Jadi, kon. Tek-tek layar, tek-tek layar, Bang Izet, tek-tek layar. Meunyoe droeneuh Abu keu gubernur, hana payah bloe suara. Mutlak meunang. Lôn wakil. Meunyoe droeneuh keu gubernur kali nyoe, hana payah bloe suara. Tanyoe kon ureuëng hebat, tanyoe kon ureuëng berpendidikan tinggi, tanyoe kon ureuëng nyang panyang ileumèe, tanyoe guda pajoh lhok, saban, lagèe ureuëng droe cit hana leubeh. Dan geutanyoe pih hana peureulèe tajak panyang bahu, karena nyang panyang bahu hanyalah sidroe Rasulullah. Ka nyoe lé. Nyang geutanyoe bah tacok gaji nibak Nabi, tacok pangkat nibak Nabi, tacok gaji nibak Allah Subhanahu Wa Taala. Ureuëng nyoe bah tacok gaji nibak Pak Jokowi hana peue-peue. Bak Ibu Pertiwi silahkan, dipersilahkan dengan segala hormat. Buka jeuet meunyoe meunan syedara meutuah nyoe lôn jak teubiet siat. Ka jeuet. Bèk lé. Nah, 300 Abu Wiro. Ulôn buah abang droeneuh Abu. Enggak, Abu. Na azan nyak ai kalahi. Oke, selamat. Mandum Abu, tapi oleh Abu. Pane na nyan ulok, ulok lôn bunoe. Awak nyoe ladôm geutabrak tadi bunoe, awak inong droeneuh mandum. Pikir mandum awak inong droeneuh peugah bunoe. Abu, Abu, Abu. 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 Nyang ngieng Abu, nyang ngieng ban lôn peugah bang droeneuh nampak lhèe neuk suara ka ibi dari hamba laén, sampai lé dari Palembang tuha. Lhèe neuk ka ibi suara geutanyoe na. Göt, jroh that. Hana payah bloe ni. Hana payah bloe suara ni nyang droeneuh. Kon pulai nyoe kon lôn jak bloe rukok. Ya, lôn jak bloe rukok. Rukok. Neutamong lom, neutamong lom. Ya, lôn jak bloe rukok. Hana trép. Ya, kira 15 minit. 15 minit. Neutamong, neutamong lom, neutamong lom. Neutamong lom. Terima kasih. Kamoe preh. Kamoe preh apa? Kamoe preh. Göt, göt. Terima kasih beri datang, bah. Göt, göt, Abu, boh. Sapu pinang, sapu bilik Allah. Semoga Alhamdulillah. Amin. Amin, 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 ya Amin, ya, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, doktor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.